yang Salam Adal, kalau kita membahas yang masalah orang awam tuh, nah yang lebih utama tuh belajar apa? Nah jarpian lah kita tuh belajar fikih yang lebih utama tuh. Nah kayak apa cara kita menunaikan ibadah itu yang penting lah. Nah terus ada yang bakomen gitu, kalau kita jar sudah Tuhan nih jar belajar fikih aja atau tauhid aja, apabila sampainya kesannya lawan Tuhan pesawat mati fajar ke itu. Jadi orang yang sampai lawan Allah Subhanahu wa taala tuh ada jalan lain selain daripada dua. Yang pertama jalannya jalan hidayah, yang kedua jalan hadiah. Jadi punya hidayah tuh memang dari awal, Pang. Artinya kita bujur-bujur dari awal sembahyang nang kayak apa, mulai nang gerakannya nang kayak apa, syarat rukunnya nang kayak apa, bujur-bujur tuh bacaannya nang kayak apa, rukun kaulinya bujur-bujur. Hanya nang di dalamnya dibujuri juga pulang. Ikhlasnya apa ngarannya yang lain-lainnya, khusyuknya dibujuri itu sembahyang dan ibadah-ibadah yang lainnya. Nah itu hanya aja, hanya artinya jalan untuk Allah, mendekati Allah tuh, usul kepada Allah Subhanahu wa taala tuh. Hanya yang kewajibannya tuh belum lagi, itu hanya impas saja, hanya artinya tuh kita hanya kawas sampai enggan menghindari murkanya Allah Subhanahu wa taala. Karena hanya kewajiban. Nah, amunnya hendak sampai hendak parak lawan Allah Subhanahu wa taala, iya menggawi nang sunat pulang. Wajib sudah digawi, gawi nang sunat pulang. Nah, itu panjang perjalanan orang yang hendak sampai lawan Allah Subhanahu wa taala. Jalur hidayah ini panjang. Kadada jalur singkatnya, kadada panjang dan sulit. Jadi hendak sampai lawan Allah Subhanahu wa taala, hendak nang nyaman kadada. Kalau misalnya sudah tuha hendak sampai lawan Allah Subhanahu wa taala, mimpi. Amunnya misalnya bepadah sudah sampai, dusta. Itu hanya karangan-karangan aja. Kadada orang sampai itu nang ibaratnya kadada perjuangan apa-apa, kada mungkin. Jadi memang harus dari awal, Bang. Membujuri gawian-gawian kita, gawian-gawian syariat fikih kita, gawian-gawian tarikat di dalam hati kita, gawian-gawian hakikat, membujurakan roh kita ini supaya bujur-bujur parak lawan Allah Subhanahu wa taala. Taubat dulu mulai. Taubat terus. Hanya kita sampai nang musyahadah, muraqabah dulu, musyahadah. Hanya itu pas tikas musyahadah tuh sampai sudah lawan Allah Subhanahu wa taala. Itu ada jalur lain. Kalau misalnya walaupun sudah tuha tetap dari awal tuh, Bang. Makanya menyandak jalur cepat tuh ada jalur yang sebutingnya jalur jazab, ngarannya jalur jazab nih atau jalur hadiah ini pemberian Allah. Artinya kita kadada baka hendak, kadada usaha, tapi Allah yang memberi langsung. Itu pun ada penyebabnya juga. Misalnya orang tuh macam-macam gawian waktu mudanya, lalu pada akhirnya ini entah diberi bala apakah, siupkah, hendak matikah, sakarat, atau ada misalnya bala bencanakah, atau kematian orang tuakah. Nang seketika itu juga diberi Allah Subhanahu wa taala ma'rifah, diberi Allah Subhanahu wa taala jazab. Nah itu bisa apa enggak itu? Cuma itu apa ngarannya orang pilihan. Ada kawa kita nang berusaha hendak nang ibaratnya hendak nang memulai, kita hendak jalur itu aja kada kawa. Itu pemberian Allah. Namanya pemberian Allah nih menunggu Nah menunggu tuh bisa dapat bisa kada. Itu pun harus ada penyebabnya juga. Penyebabnya diantaranya orangnya memang pemurah. Gawian dosa macam-macam digawinya tapi orangnya pemurah, bisa tuh pada akhir hayatnya. Atau misalnya keturunan orang alim lalu jadi buntat. Nah pada akhir hidupnya mungkin bisa aja, cuma kada pasti juga. Atau misalnya orangnya memang bisi ilmu,
Tapi kadang mengamalkan ilmunya, pada akhirnya inya terjerumus dalam segala macam kejahatan, kemaksiatan. Tapi pada akhirnya inya mendapatkan hidayah, mendapatkan hadiah dari Allah Subhanahu wa taala berupa jazab, langsung merasa zauq, dan Allah Subhanahu wa taala langsung ma'rifah, langsung kepada musyahadah. Nah, itu pemberian. Jadi kada ada jalur sama sekali hanggan kita ini belajar langsung ke nang jalur nang sampai ke merasa kada. Harus dari awal tuh, Bang. Kada mungkin orang itu hendak sampai lawan Allah Subhanahu wa taala amunnya kada dari awal. Dari awal maksudnya mengerja yang wajib, menghindari yang haram. Meninggalkan yang haram dulu. Karena inya meninggalkan yang haram, lalu inya diberi kemudahan untuk mengerjakan yang wajib. Ketika inya mengerjakan yang wajib, maka ketika itu inya sudah mulai mendaki kepada Allah Subhanahu wa taala. Lalu kalau ketika inya hendak sampai lawan Allah, mengerja yang sunat, itu pun kada sembarang jua, kada nang tungging-tungging bebarang aja kada. Artinya munnya sembahyang tuh inya tadi tuh syarat rukunnya bujur, wudunya bujur, cara bakamihnya bujur, cara berwudunya bujur, cara mandinya bujur, cara mengangkat takbirnya bujur. Itu gawian zahirnya, artinya syariatnya. Nah, gawian batinnya bujur juga, artinya nang ditujunya Allah tuh. Lain daripada Allah, Allah tuh kan nang ditujunya. Itu dibujuri, bujur-bujur dulu. Wa ma taqarraba ilayya 'abdi bi syai'in ahabba ilayya mimma aftaradtu 'alaihi. Tidak ada jalan untuk mendekat kepada Allah Subhanahu wa taala itu kecuali dengan jalan mengerjakan yang wajib. Dengan bujur, dengan bagus, dengan sempurna. Wala yazalu 'abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu. Dan apabila senantiasa hamba itu mengerjakan yang sunat-sunat, setelah tadi mengerjakan yang wajib, maka Allah Subhanahu wa taala akan mencintainya. Jadi jalan dicintai Allah Subhanahu wa taala itu pertama menggawi yang wajib, ya hadis qudsi. Yang kedua adalah menggawi yang sunat. Itulah yang dingarani dengan jalur suluk tadi, jalur hidayah tadi. Jalur berjalan tunggal dikitan kepada Allah Subhanahu wa taala. Lain nang jalur nang sebutingnya tadi, jalur jazab ngarannya atau jalur hadiah. Itu lain tuh. Itu nyaman, artinya orang tuh tanpa inya ketahui, tanpa dikehendakinya Allah memberi lawan inya. Maka jutan. Dan amunnya orang yang jazab ini yang kita rajin menyebutnya majzub, itu amunnya kada tahan iya nang balain tuh pada orang, artinya kelihatan kayak orang kurang akal karena akalnya diambil Allah. Nah, itu jalur jazab. Tapi amunnya tahan aja, normal aja. Itu contohnya kayak Fudail bin Iyad. Nah, Fudail bin Iyad tuh bahari perampok. Pokoknya paharatnya bang, ini perampok tuh. Itu ada di dalam kitab Syarah Ainiyah diceritakan tentang Fudail bin Iyad nih. Itu sidin perampok bahari. Tapi pada akhir hidup beliau akhirnya ditarik oleh Allah Subhanahu wa taala. Diberi jazab itu, lalu jadi wali. Nah, sampai wahini kata-kata sidin itu diambil orang, dipakai orang. Itu Fudail bin Iyad. Itu jalur jazab karena jika ada jalur lain selain daripada jalur ini untuk mencapai wusul kepada Allah Subhanahu wa taala, mencapai ma'rifatullah, mencapai yang ngarannya sebagai ahlullah, ahlinya Allah Subhanahu wa taala. Wallahu a'lam bishawab.